We will turn to the book of Isaiah, chapter 52 once again. Isaiah chapter 52 te aru bi ekbar sabo. To underline what God has been speaking to us concerning Zion. Aru duibar yad kuribole Ishwar para aman ke Zion la kotha koi kena aha thaka te. Uthibi, uthibi. Put on thy strength, O Zion. Apuni la takat lagabi, Zion. Put on thy beautiful garments, Apuni la sundur kapra lagabi, Jerusalem, holy city. For henceforth, Kintu koile, itia pra, there shall no more come into thee mongso nakatia khan aru the uncircumcised moila khan and the unclean. Nahibo apuni la Shake bitor te. Thyself from the dust. Arise and sit down. Mati thaka pra hilai kena sapha kuribi. Uthibi aru buhibi, Jerusalem. Loose thyself from the bands of thy neck. Apuni la gola te bandi kena thaka pra dila kuribi. Zion la chukri khan. For thus saith the Lord, Kintu koile Ishwar koi ase, yourselves for naught, apuni ke bikri kura to nohobole thaka te bikri kurise. Aru apuni ke wapas kinia to hoile to poisa nidi kena kini lobo. We thank God for the way God has led us so far in our meditation. Ishwar ke dhanyabad di ase, itia tak tai pra aman meditate kurina aha te. I need to give time for the brethren who are interpreting Aru kon brothers khan interpret kurise, tahan ke time into other languages. Dusra kotha te. And it's my prayer to the Lord that God would help me prarthana ase, Ishwar ke, Ishwar ami ke madad dibole. In sharing this word that Etu kotha to kobole para. I'm able to express those things that the Lord has laid upon my heart. Ami la mon te Ishwar para ki bhabana di kena ase, etu khan tu ulai kena kobole para. Aman huni kena aha nishina. God's thought is that Zion must be fully restored back. Ishwar la bhabana ase, Zion tu pura puri Restored to that place bachai kena that he had originally intended Zion to be. Etu jaga te tai suru para Zion laga jaga, Zion karne bhabana kuri na thaka te. And we know that Zion speaks about his church. Aru aman jane Zion koa to taila girja ke koi ase, Notun Niyom te, New Testament te. And I'm not going to take time on those things again. Aru ami aru bi etu upor te time You know, as we heard, the daughter of Zion belongs to the heavenlies. Aman hunia nishina, Zion la chukri khan to akash laga khan ase. Seated with Christ Krista logot ekelot buhi kena thaka. In the robe of his holiness. Tai laga sapha kapra te lagai kena, sundur sida sidi sapha kapra lagai na. And what has been the greatest hindrances Aru ki ase tai ke sobse dangor mana kura, bon kura, tai la rasta te. To her freedom. Tai laga khuli jaga te. For her to come into those great heights in the Lord. Tai ke etu uncha jaga Krista te ahi jabole. And we know that the scripture gives us the clue. It's not the devil. Aru aman jane scripture para etu laga answer tu koi. Etu dushman nohoi, Satan nohoi. But the scripture says, "You have sold yourselves for naught." Hoile bi Bible para koise, apuni nije ke dam nathaki na bikai. Yes, the enemy is definitely there working against God and his purpose. Hoi, dushman bi ase. I'm not ignoring that. Tai bi tate ase, Ishwar la kam aru Ishwar la matlab la kam ke bon kuri na thaka. And the enemy always finds a way in is through the soul. Aru dushman to hodai bar upai rasta bisari kena ahi jato manu laga atma, nijor la atma, soul, manu la self, self life. And here the Lord says, "I am in favor of you." Ami apuni logote ase, Zion. You need to arise now. Apuni khara kuribo lage itia. You need to understand my heart towards you and act now. Apuni bujibole lage ami la kalija apuni pini aru apuni action kuribole, act kuribole. This is the time to do. Itia time ase, kuribole la time itia ase. And God provides His strength Ishwar para diye taila takat through His word. Paribole laga taila kotha para. And we heard many, many precious things. Aru aman bishi sundur sundur dan dan ki sunise. Aman hunise. Ascendancy would need Uncha de ja, uthi ja koa to bishwas lage. Ami khan la kalija de bishwas lage. Atma de ucha hoi jabo bole. Ascendancy would mean that we need to shake off everything that is of the natural, of the soul, and move on in God. Uncha uthi bole paribo bole atma de ami khan la gao mungso la sob hilai kena phelai dia, nijer laga sob chari dia. And chapter 11. Etu karne Ishwar to aman ke Hebrews chapter 11 te loi jaise. And we began to see Aru aman etu dikhi bole shuru hoise. God's precious counsels from there. Ishwar laga dam counsel, tai para kotha di kena thaka. There are many precious things God spoke to us about. Ishwar para bishi dam dam bhabna aman ke kotha koise, bishwas la opor te. About the elders. Elders kuri kena thaka Hebrews chapter 11 te aman puria. How they came under the divine influence. Kinga kuri na tahan la jiban te Ishwar phini tani dia ekta kam to ahi ja. They saw him. Tahan Ishwar ke hunise, Ishwar ke dikhise. And they bound themselves with the will of God because they saw God Aro tahan Ishwar la icha with that will revealed to them. Tahan jani na Ishwar la icha lo bandi loise. Aru kintu kule tahan dikhi paise, tahan to Ishwar to tala icha lo ekta ase koa. Aru bishi chis hunise aman Abraham la jivan para, Abel la jivan para. And we heard last week Aru aman ja hapta te hunise. Very clearly from God's word again. Ishwar la kotha para, sapa para, aru bi. And I would like to read Aru ami ekta puri mon ase. Once again some of these verses. Etu verses khan. I am going to read from the book of Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10 para puribo. Again. Etu verse khan aru bi ekbar ami puribo lage etu. Aru ami khan age age jabo aji. Verse 32 onwards. Hebrews chapter 10 verse 32 para loi kena age age. That, well, we know this. Enia na bhabibo aibi aman etu verse khan tu jani. Aman ja hapta puri dise. We may think sometimes it's a mere repetition. Aman kira bhabana kuru pare aru bi dui bar eni nam para puri ase. Oi, etu tu Ishwar la tarika ase. Etu karne aman Ishwar la tarika te jabo lage. Aro sapa atma tu tala jaga, tala rasta pabole ami khan la majot te aman ke kotha kuri dibo para. But call to remembrance the former days in which, after ye were illuminated, Hoile yad kuribi, etu suru din, ja din kini, jitia apuni khan la suku khulise, suru te apuni khan dukh sukh pa te dangor larai kurise. Both by reproaches and afflictions. Kintu hoile manu para hasai dia hoi jaise, manu para chari dia, aru dukh dia. Companions of them that were so used. Aru jun khan enika jamila lok pa majot te apuni khan bi ekta hoi jaise. Kintu hoile ami ke bandi kena thaka te apuni khan bi morom kurise ami ke. Aru apuni khan la dun khushi pai kena eni chari dise, etu biswas la rasta karne. An enduring substance. Aru apuni khan nije jani kena akas te aru bi nupuchia hodai thaka ekta dun paise koa. Your confidence. Etu karne apuni khan la mon dangor to napilai dibi. Which hath great recompense of reward. Aru dangor inam ase pabole. For ye have need of patience. Kintu hoile itia bi apuni khan rukhibole lage. That after ye have done the will of God, Ishwar la icha kura piche te, ye might receive the promise. Ishwar la promise tu pabole karne. Verse 37. For yet a little while, Kintu hoile olop thaki kena, and he that shall come will come, aru jun ahibole ase, tai ahibo. Aru tai deri nokuribo. Now the just shall live by faith. Hoile bi biswasi kura khan toh biswas para thakibo. Sida Ishwar la age te sida sida thaka khan biswas para thakibo. Hoile bi jun manu piche jabo, tai la opor te ami la who draw back unto perdition, Hoile bi aman etu khan nohoi, piche jai kena harai ja khan. Hoile bi etu khan ase biswas kuri kena ami khan la soul ke bachai loi loa. Now, I mentioned a few things last week. Ami ja hapta te olop kotha kurise, olop chis. What really necessitated? Ki para, kile Why the apostle had to write a letter of this kind enika chithi Hebrews khan ke likhia chithi. Jewish biswasi khan ke likhi bole ulaise darkar. Kile etu And I'm burdened again this morning to take a little time to share this with us. Aji phujur ami la mon te bhari ase, etu time olop lobole etu karne. And this must penetrate our inner man. Aru etu ami khan la bitor manu logot punchibo lage, etu bhabana. So it's not a matter of an intellectual knowledge of facts, etu karne matha te buji ja, matha te gyan ahi ja, etu nohoi. But it must be an understanding of the mind of God. Hoile bi Ishwar laga That was the necessity for the Hebrew believers then. Etu time te Hebrew biswasi khan karne bi etu lagi na thakise. And I believe that this is also important for our times. Aru ami biswas ase ami khan la time ajikali itya karne bi And therefore, please be open. Etu karne morom para Even if I sound to be repeating, Ami aru bi dui bar koa nishina hoile bi, aru bi koa nishina dui bar hoile bi, Please be open to understand it by the Spirit than by the intellect. Morom para khuli kena thakibi, atma para bujibole para de. You know, the purpose of this letter. Etu chiti laga matlab tu ase, was to reassure the Jewish believers Etu Jewish biswasi khan ke aru bi dui bar tahan la mon te that their faith in Jesus, tahan la biswasi the Messiah, Ishwar Jisu Khrista la opor te, Messiah la opor te to hoile to, etu to hoile to thik thak ase, etu to hosa ase. Niyom para bi To reassure the Jewish believers Aru bi etu Jewish biswasi khan ke dui bar tahan la mon te dangor kurina kobole. Tahan la biswasi Jisu Khrista opor te, Messiah la opor te, etu to thik thak dhuri kena ase. Aru niyom para bi Ishwar Baba la para aha niyom para thik thak ase. Now please understand this. Etu morom para bujibi. It was written to the elders of the assemblies. Etu assemblies khan te elder kurina thaka khan te, Hebrews khan majot te leader kurina, elders kurina thaka khan te, sob jaga te alag alag jaga te thaki kena thaka Hebrews khan logot likhi ase. Because they had come into a place Kintu koile tahan enika jaga te ahi ase. of doubts. Hudi bole ulai ase. Etu As we heard last week. Amen. Ja hapta te hunia nishina. The other object Aru dusra was matlab tu ase for preparing them tahan ke tayari kuri dibole for the impending disaster ahibole din te ekdom biya din ahibole thaka tahan la age te which was prophesied by the Lord Jesus Christ himself, as we read in Matthew 24. Etu Jerusalem biya hoi jai koa toh Jisu Krista nijor prophesy kurise, Matthew chapter 24 te aman puri etu. So the purpose was to reassure the Jewish believers Etu matlab tu ase, etu Jewish biswasi khan ke aru bi dui bar tahan la mon te reassure kuribole, tahan la biswas Jisu Krista la opor te, Messiah la opor te, etu tu hosa ase, thik thak ase. Hold on to that. Etu ke dhuri kena thakibi, na charibi. And the other object Aru dusra wala object tu preparing them tahan ke tayari kuri dibole for the impending ahibole din te disaster of the destruction of Jerusalem, etu din Jerusalem ke bhangai dia, which was to take place very soon. Etu tu osor te ahi jai ase, etu last time tu. It was to prepare them for what was lying ahead. Two things. Etu tahan ke tayari kuri dibole age te ki ahi ase koa karne hi Prepare them. Tahan ke tayari kuri dibole, tahan ke tayari kuribole. Oh, may God help us. Ishwar para aman ke madad dibi. So we see these believers had taken a step of faith. Etu karne aman dikhi pai, etu biswasi khan tu biswas laga ekta step rasta te biraise, step loise. Aman puria nishina aru etu verse But the long waiting, Hoile bi lamba kurina rukhi kena aha. The lack of evidences, Aro suku dikhia te nidikhia. The sufferings, Aro dukh log pa. As we saw last week, Aman ja hapta te dikhia nishina. Doubts began to come in. Huda hudi hole ahise, tahan la kalija te ahi jaise. The seen seem to be more real than the unseen. Suku dikhia toh hosa nishina, aro suku nidikhia toh nuhui ja. Aro tahan suku nidikhia para suru kuri na thaka Krista te, itu toh hosa noha nishina hui ja ase. The temple, the priesthood, Aro temple, aro priesthood, aro tahan la feast, festival khan, sacrifice khan. Which all the Lord himself has instituted. Etu sob toh Ishwar nijeri tahan la majot te ani kena thaka. Ishwar Jehovah nijor etia toh hoile etu khan toh sob mutai dibole ase, khotom hoi jabole. Prophetically, all these things are going to end very soon. Prophetically saishe koile etu cheez khan toh sob khotom hoi jabo. Jerusalem biya kura din te, Jerusalem ke julai dia din te. Etu cheez khan sob toh hatai dibo. Hallelujah. Thank you, Jesus. They were not meant to be perpetual. Tahan toh hodai, etu cheez khan toh hodai thakibole nohoi. They were never to be perpetual. Etu toh hodai thakibole nohoi kitiabi. Everything culminated in Christ. Sob cheez bi Krista te punchi jaise. Whether it was a tabernacle, hoi jaise. Tabernacle hobo pare. Whether it was a temple, temple hobo pare. Whether it was a priesthood, priesthood hobo pare, Old Testament la te. Whether it was a feast of Israel, aro Old Testament te Israel khan la feast khan. Whether they were the sacrifices, sacrifices khan hobo pare. Everything culminated in Christ. Etu cheez sob tu Krista te punchi jaise, borta hoi jaise. The law was fulfilled in Christ Jesus. Kanun tu Krista parai punchai dise. In every aspect of it. Mani loise, punchai dise, khotom kuri dise. Sob tarika para, Krista para punchai dise. Pari jaise. And now, as we heard, aro aman hunia nishina, etia to the Lord wanted to warn them. Ishwar to tahan ke Therefore, warning di ase. If you draw back, Itu karne apuni khan piche jaise koile, what is going to happen to you? Ki hobo apuni log, ki hoi jabo apuni? If you are going to draw back, apuni piche jabo koile, he says you will draw back into destruction. Apuni biya hoa jate, perdition koa, destruction te jai jabo. Biya hoa jate, perdition, King James te perdition koa, khotom hoi jate jai jabo. Biya hoi ja. What you are drawing back Apuni kote piche jai ase? Is to those things from which you came out. Apuni ulai ja pra, ulai kena thaka pra, tate apuni piche jai ase. That's where you are drawing back, and that's not going to continue. What you are holding on is something that will continue. Apuni piche ja toh hoile toh etu toh khotom hoi jabo. Apuni ki dhuri kena ase, etu toh thakibo. But what you are drawing back is something that will be destroyed. Apuni piche ja toh hoile toh etu toh muti jabo, khotom hoi jabo. Mutai dibo. Therefore, hold on in faith. Etu karne biswas kurina dhuribi. Hold on, and this must really register in us today. Etu dhuribi, etu ami khan la bhitor te hosa ke bi thakibo lage. And that's one thing the Lord has laid upon my heart. I would have just gone on with Matthew, I mean, Hebrews chapter 11, talking about the faith there. Hali di ase, ami ini kotha kurina age ke jabo pare. Etu bhabana, etu bhabana tu Ishwar ami la mon te hali ase. Ishwar tu etu ami la kalija te hali kena ase. Etu karne Apostle Paul or any other apostle, Apostle Paul or dusra apostle hole, etu chithi likhiya, Hebrews lo chithi likhi na thaka, hosa tu ase. Tai ke atma para hilai dise. And these words were spoken to them prophetically as well. Aru etu kotha khan tu tahan lo prophetically kotha koi ase tai. Hallelujah. Now, why the Lord is speaking this word to us? Kile Ishwar tu etu kotha ami khan ke koi ase? I mentioned that on Tuesday, I mean, on Wednesday. Wednesday te bi koise. Why is the Lord speaking this word to us? Kile Ishwar tu ami khan ke etu kotha koi ase? I think we are also here in similar times. Ami bhabi, ami khan bi enika time te ase. You know, just for a moment, turn with me to the book of Matthew chapter 24. We have been there last year for so many Sundays. Abi ek bar karne Matthew chapter 24 te jabo. You know, when the Lord spoke about the destruction of the temple, Jitia Ishwar tu Jisu tu temple ke biya kuri dia la. This is what we read. And Jesus said unto them, "See ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left one stone upon another Ekta pathor la opor te ekta pathor na thakibo. Thrown down." Namai dia na girai, pura puri na girai dia. And as he sat upon the Mount of Olives, Aro jitia tai Olive la mountain te thaka time te, tala piche aha khan, tala disciples khan tai lot aise, tai ke aina koise, "Koi bi aman ke, kitia hobo etu cheez khan apuni koi kena thaka khan?" Etu matlab ase. When shall this destruction of the temple happen? Jitia etu temple tu biya kuribo, kitia ulabo etu temple biya kure tu? Aro duita ulabo, second, what shall be the sign of thy coming? Aro apuni ahibole laga sign tu ki hobo? And of the end of the world. Three things. Aro etu world end laga sign tu ki hobo? And in Matthew chapter 24, Aro Matthew chapter 24 te, the Lord did not categorize them, saying that number one question, this is the answer. Tai enika alag alag kore na, number one la huda tu etu ase answer. Aru number two tu coming, then these are the facts, or these are the things. And tai ahia la sign tu ki ase? Etu ka etu answer. Enia koa. And of the end of the world, these are the signs. He did not say that. Aru end of the world tu etu khan ase, etu sign khan ase. Tai enia koa nai. But he spoke. Hoile tai koise. And in all that is recorded in Matthew 24, aru Matthew 24 te record kurina thaka sob che, etu tinta question logot answer ase sob Matthew chapter 24 te. Etu tinta la answer ase. And the Hebrew believers, aru Hebrew bishwasi khan they were living at the edge of time. Tahan tu etu time te ahi ase Jerusalem biya kuri bole la time. Perhaps the letter was written in the 60s, AD 60s. Kotha kotha etu chiti tu AD 60s te likhi jola. And AD 70, these prophetic words were fulfilled of the destruction of Jerusalem, AD 70 tu of the temple. AD 70 te Jerusalem tu biya kurise. That's one thing I want to remind us. Etu aman ke ami remind kuri ase. Ami koa nishina. The purpose of the letter was etu chiti la matlab tu ase. Reassure the Jewish believers. Etu Jewish bishwasi khan ke aru bi dui bar tahan la mon dangor kurile. That their faith in Jesus the Messiah was secure and legitimate. Don't leave that. Tahan la bishwas Jisu Krista ke bishwas kurina thaka tu etu tu hosa ase, etu tu Ishwar para bi la niyom, Ishwar para bi hosa ase. Krista ke duri kena thakibi, etu na charibi. Messiah whom the Father has revealed to you. Messiah ke duri kena thakibi, jun Messiah Baba para apuni khan ke bujai dia, dikhai dia, aru apuni khan bhal para suru kuri na thaka. Etu ke duri kena thakibi. Etu ase, etu Hebrews la chithi la matlab tu. Aru chithi la dusra matlab tu ase, tahan ke tayari kuri dibole. Ishwar la judgment ahibole thaka. Aru etu hosa nohoi, Ishwar la saints khan. Ami khan etu time te nohoi. Time la khotom hoi jabo la time te. Jitia Ishwar la judgment tu dunia te ahi ja. Ami khan nidikhi etu tai la signs, tai la judgment la signs, tai ahibole laga signs khan nidikhi. And I believe that God wants to prepare his church. Aru ami bishwas kure, aru Ishwar tu tai la girja ke tayari kuri mon ase. God wants to prepare his true remnant. Ishwar tu tai la hosa remnant bachi kena thaka khan ke tayari kuri dibole mon ase. Age te ki ahibole koa, ahibo koa ke log pabole karne. So that is why God is speaking this word. Etu karne Ishwar tu etu kotha koi ase. That is the burden of the Holy Spirit in sending this word to us. Etu ase Atma laga burden tu, etu kotha aman ke potha. The restoration of Zion. Zion ke wapas restore kuri lo. Glorious heights. Girja tu tai la mahima jaga uncha te ahi ja. These things are not going to happen in an environment where everything is going to be very pleasing to us. Etu cheez khan tu asani kurina aman bhal lage, aman mucha pa, sob thik thak hoina, enika jaga para nahibo. Enika hoi kena nolabo. Jisu Krista para koise, Iniquity shall abound. Kusi kusi kura tu bishi hoi jabo. The love of many shall wax cold. These are the times, bishi manu la morom tu thanda hoi jabo. But the church of Jesus Christ will survive. Hoile enika time te Jisu Krista la girja tu khara kuri na thakibo. See what it says here. Yate ki koi ase? You know, similar word. Matthew 24 again, aru bi eke kotha. Matthew chapter 24, Matthew 24. Verse 13. Verse 13 te. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Hallelujah. Hoile bi jun last tak na chari kena duri kena khara kuribo, tai to bachai lobo. Last tak duri kena thaka. After a while, hopefully, hope the Lord will give us the time for that. Jun khan duri kena thakibo, tahan bachai lobo. So my brothers and sisters, etu karne ami la brothers sisters khan, please align yourself with God's burden today. Morom para Ishwar la mon te ki bari ase koa lot, fall in line with what the Spirit is bidding us to come into. Atma para aman ke ki kote mati ase, tate line te ahi jabi. Let's not have any kind of attitude. Enika mon na duribo ahibi, but let's have one desire, Lord, open my eyes. Ekta ichha thakibo ahibi, Ishwar ami la suku khuli dibi. I want to come under the burden of the Spirit today morning. Atma laga burden niche te ahi jabo aji puju. So these two things are very important for us. Etu duita cheez Hebrews to reassure in these times in which we are living. Enika time te ami khan la mon tu aru bi thik thak hobole, hila hili nohobole, biswas te Krista Jisu la opor te. And that's why God is speaking these words to us. Etu karne Ishwar tu etu kotha khan ami khan ke koi ase. And we need to be prepared. We need Aru ami khan tayari kuribo lage. Ami khan enika biswasi lage. When the Son of Man will return, will he find the faith? Jetia manu la mota bacha wapas ahibo, tai biswas pabo? And so we see how important is true faith. Etu karne aman kiman bi hosa biswas poa tu kiman bi dangor jaga ase, tai laga biswas bachi kena thaka girja khan majot te. Dhun sun laga nohoi. Ishwar para blessing kura nohoi. Material things in one's life. Aru ekjon manu la jiban te dhun sun kamai loa. God is not going to make you a pauper. Ishwar tu apuni ke dukhia nokuri dibo. God is not going to send you on streets to beg. Ishwar tu apuni ke rasta te na philai dibo, manu lo kha loa mangi mangi na birabole. My God shall supply all my needs, is his word. Ami la Ishwar para ami kha loa darkar sob tu sai dibo. But we need faith. Hoile bi ami khan biswas lage. To live unto Christ and to his purpose. Krista karne jinda thakibole, tai la purpose karne, tai la matlab karne jinda thakibole, tai la sakhi tu bukhibole. That is the challenge, brothers and sisters. Etu ase challenge ase, brothers and sisters. So coming back again to the word we heard on Sunday, last Sunday. Sunday te hunia kotha, last Sunday te hunia kotha. Everything that was visible was now going to be judged by God. Suku dikhia cheez sob tu itia tu hoile Ishwar para judge kuribole ase. Hallelujah. They began believing on those things which are not seen. Christ himself who is not seen. Takan suru kura time te hoile tu suku nedikhia la opor te biswas kurina Krista Jisu nije tai ke nedikhi kena takan biswas kurina suru kurise. Dikhia nai hoile bi tai ke biswas kura. And we heard very clearly. Aman sob para hunise, tahan koise, tahan aru bi suku dikhia la dhun para bhal wala dhun ase. Akas te. Aru etu tu tai na chari kena suru kurise. Etu karne tahan suru kurise. Etu karne tahan suru kura tu bishi bhal para suru kurise. Ishwar la kotha te dikhia nishina. Hebrews biswasi khan. We heard patience is necessary. Patience koa, rukhibole para koa toh lage. If you are to move on in faith. Patience. Aman biswas te age age jabo bole. Faith is always supported by patience. Biswas koa toh hodai bar ki ki hoile bi rukhibole para para support kuri thake, uthai kena thake. So having done the will of God, having walked this way, having come this way, Ishwar la icha kura piche te, etu rasta te bira piche te, aru aji tak, iman tak ahi kena thaka toh, ami itya toh rukhibole para, ki ki ahile bi rukhibo para, Ishwar la opor te rukhibo para. Aman ja hata te hunia nishina, apuni biswas kuri kena he, apuni action loise. What you have seen and heard, you are moved, you are obeyed. Apuni dikhia te, apuni hunia te, apuni hilise, aru apuni kotha manise. But now we must have patience. Hoile bi itya toh ami khan patience lage, rukhibole para. That God will reward us. Ishwar toh aman ke inam dibo koi. Ishwar toh pongchabo. Tai la promise toh ji hoile bi anibo, pongchabo koi. We need, therefore, patience. Etu karne aman rukhibole para, So we see that these believers, Etu karne aman dikhi pai etu biswasi khan, etu New Testament te, Hebrew biswasi khan, they stepped out at the beginning in real true faith. Suru te tahan suru kura toh hosa asli biswas para suru kurise, nakli biswas para nohoi. Tahan toh dikhi ja khan hoi ase, atma te dikhi kena thaka khan, dikhi ja khan. They came out of the whole system of things. Tahan niyom siyom kurina thaka sob para ulai jaise. Whole system of things seen. Dikhia, suku dikhia la niyom siyom sob para tahan chari kena ulaise. On what basis did they come out? Kinika kurina tahan etu para parise, kinika kurina ulaise? They came out on the basis of the unseen. Tahan nidikhia ke sai kena, nidikhia wala Messiah ke sai kena ulaise. Akas laga Messiah. And in doing so, as we saw, even from our reading today and last week, aji aman Bible te pura aro ja hapta te pura partly being made a gazing stock. Manu para hasai dia ekta cheez hoi jaise, tahan enika ulai ja para. Suku dikhia la para ulai ja para. Then he says, "You had compassion on them that were in bonds." Aro apuni khan jun khan ulai kena manu para hisab nokore ase, tahan la opor te morom kurise. Aro apuni khan khusi pai kena dhun sun bi charise. Itu ase tahan laga sakhi, tahan la testimony. The Holy Spirit records this as their testimony when they moved out in faith. Sapha Atma para itu tahan la sakhi to record kure, jitia tahan biswas para ulaise. We cannot contradict Suku dikhia para nidikhia about their faith. Itu karne tahan la biswas to aman uku kobo na pare. Itu We cannot say it was just an emotional thing. Aman ina kobo na pare, ini achanak mon khusi pa para tahan Christian hoi jaise. Itu nohoi. Hoile bi biswas kuri na tahan Krista la piche te aise. Aru tahan Ishwar la ichha kuri kena ahi ase. Itia tak. Aji tak. Ami itu cheez khan aru bi line mari ase. Tahan osa asli biswas para tahan ulaise. Their baptism in water, pani la baptism lua de, Holy Ghost experience, Sapha Atma ke experience kura, log pa, jania. Itu cheez khan sob tahan la jiban de asli ase, hosa thakise. Aru hosa ke bi ministry kurina thaka apostle khan la niche de tahan ulaise. Manu para bia kuri dia, manu para tahan ke chari dia, manu para hasai dia. Tahan la dhun sun bi harai dia ulaise. Jisu Krista la piche de ja karne Ishwar la ichha kurise tahan. But hoile bi long period, lamba time dukh log pa, stretched out, tani kena lamba hoi ja tahan la age de. After all these things happen, itu ula cheez sob piche de, itu khan sob ula piche de, tahan dikhibole para to aru bi suka jaga, kata jaga, wilderness, pani nathaka jaga. Of the children of Israel in chapter 3. Yat kuribi, itu karne ami napahuribo, Paul tu aru bi 1 Corinthians chapter 3 te Israel khan la life pra tahan ke yat kurai dia. You know, when you read chapter 11, itu karne jitia Hebrews chapter 11 puribo, we see the apostle is burdened to bring the list of fathers of faith. Itu karne apostle tu tai burden ase. Remember, biswas la baba khan la khisa to ania. The fathers of faith in the Old Testament is brought before the New Testament believers. Yat kuribi, biswas khan la baba khan la khisa to nutun niyom de biswas kurina thaka khan to ani ase. And what is the emphasis in chapter 11? That these men moved out in faith, whether it was Abel, itu manu khan to biswas pra tahan ulaise, alag hoise. Abel hobo pare, Adam hobo pare, Enoch, Enoch hobo pare, whether it was Noah, Noah hobo pare. All these men, itu manu khan sob to, they all accepted the course of faith. Biswas la rasta to sob acha hoi koina loise. And they did obey God. Aru tahan Isor kotha la kotha manise. So they moved out. Itu karne tahan ulaise. They came into that realm of embracing the will of God that was revealed to them in their time and generation. Tahan itu jaga te ahi jaise, Isor la ichha to pai loa aru dhuri loa, tahan la time te, tahan la din te Isor la ichha to loi loa. And so we read these examples in chapter 11 brought before the New Testament Hebrew believers. Aru aman itu pure chapter 11 te itu biswasi khan la khisa nutun niyom te biswasi khan la Now faith is the assurance. Itia to biswas koa to ki ase koile itu pai loi loa la mon dangor. That these elders had a witness born in them. Aru koi ase itu elders khan to tahan la bitor te ekta sakhi junum hoi ja, sakhi ekta jinda hoi ja, pai loa ekta sakhi. Throughout their life, tahan jinda thaka tak, they preserved. Tahan dhurise. They preserved this, that God has spoken. Ishwar pra tahan ke kotha kurise koa. That God has spoken. Ishwar pra kotha kurise. And they moved on in faith. Aru tahan Many of them never in their lifetime reached the hoped for end. Bishi jon to tahan jinda thaka time te hoile to tahan sai kena thaka to punchi bole para nai. Some of them never received the recompense of reward. They were so Konba to hoile to Ishwar para pabole thaka inam to kitia bi pa nai, tahan sai kena thaka inam to kitia bi log pa nai tahan la jiban te. Hallelujah. More than receiving a recompense of reward, Inam napai kena fresh challenges and persecution. Ulta manu para dukh dia aro manu para tahan ke challenge kura tahan la biswas ke etu log paise. So the apostle is bringing these examples. Etu karne apostle tu etu example khan ani ase. One thing that they had within them was, Tahan lo thaka ekta cheez tahan la bhitor te. All they had was the witness borne to them. Tahan lo thaka tu etu hi ase, atma para, Ishwar para tahan ke sakhi ekta tahan la bhitor te ekta witness, sakhi janam kuri dia. Yad kuribi, etia naporibi. Therefore, patience was a constant necessity for these lives. Ishwar ke rukhi bole para patience kua. Ishwar ke rukhia kua to tahan la jiban te And therefore, I want to say to all of us, including myself, lagia ekta cheez hoise. Etu para ami aman sob ke kobo mon ase, ami nijor ke bi koi ase. Jetia aman biswas la kotha korile, Ishwar ke rukhia kua to biswas lo bishi usor thakibo lage. So patience is a constant necessity in your life and my life. This is how all these men lived their lifetime. Kintu koile rukhi bole para kua to hodai lage. Ami khan la biswas la jiban te. Kunba to hoile to elop paise, Ishwar para koi kena thaka kotha to. Kunba to hoile to uku pa nai, Ishwar para tahan ke di kena thaka kotha laga hosa practically, experientially. Hoile bi tahan la bhitor te etu sakhi Ishwar para dia to chunu moi kena thakise. Etu karne ami aji aman ke encourage kuribo mon ase, mon dangor kuribo mon ase. Etu darkar ase. Etu Ishwar ke rukhia kua to apuni la jiban te aro ami la jiban te. It goes hand in hand with faith. Hat logot, eke logote, biswas logot, eke logot mili mili kena jai, rukhia kua to, Ishwar ke rukhia kua to, patience kua to. In these end times, brothers and sisters. Etu ase, Ishwar para alag kuri kena chunai kena thaka khan la biswasi to. Etu ase, patience kurina rukhi bole pare. This is the faith of God's elect. Etu ase, Ishwar para elect kuri kena thaka khan la biswas. Where patience goes hand in hand, wherein they bear that witness. Kuntu jaga te Ishwar ke rukhi bole para to biswas lot eke lot mili kena ja. Juntu tahan rukhiye aro koi, etu tu Ishwar ase. Ekta sakhi tahan la bhitor te junum hoise. Tahan la kalija te. Hallelujah. You know, many a time we think about the faith of overcoming, Bishi bar aman ini the faith of the overcomer. Pari ja overcomer laga biswas. Juji kena uthi kena thaka pari ja. Ami olop de chubo aro age age jabo. When you read the book of Revelation, faith. Jetia aman Revelation la kitab te purile, which is the summary of all that we see in the Word of God. Etu Ishwar la kotha te ase. The last book. Ishwar la kotha te bhabana ki ki ase, pura puri tu jama kuri na likhia. Where all that God was looking for and purpose is fulfilled in the book of Revelation. Kuntu kitab te Ishwar para suru para sai kena ichha kuri na bhabana kuri na thaka tu pura puri punchi ja pai lo tai. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3. I hope I'm not going fast. Revelation chapter 3. Is it okay? Okay. Still room for improvement. I'll try. Revelation chapter 3 and verse 10. Revelation chapter 3 aro verse 10. Because thou hast kept the word of my patience. Kintu koile apuni rukhi bole para la ami la kotha tu rukhiya para. I will also keep thee from the hour of temptation. Ami apuni ke bi rukhi dibo temptation aha time te. Which shall come upon all the world. Etu dunia pura te ahibole thaka. Try them that dwell on the earth. Etu dunia te thaka khan ke khujis kuribole, try kuribole, testing kuribole. This is the word of the Lord to the loyal church in Philadelphia. Itu ase Ishwar la kotha, Ishwar logot mon di kena thaka Philadelphia thaka girja ke koa. To the loyal church in Philadelphia, this is what the Lord says. Ishwar para koi ase Philadelphia te thaka girja tai ke pura puri di kena thaka. He says, "Because thou hast kept the word of my patience." Apuni ami la rukhia la kotha to rukhia karne, rukhibole para karne. I also will keep thee from the hour of temptation. Ami bi apuni ke temptation la time aadmi rukhai dibo, rukhi dibo. This is the faith of the overcomer. Itu ase parija jiti loi lua overcomer la biswas koto, patience. Hallelujah. I will also keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world, Temptation la time te ami bi apuni ke rukhi dibo. Itu dunia prithibi opor te ahibole thaka. Itu dunia opor te thaka khan ke khushi kuribole aha temptation. Itu karne aman dikhi pai kiman dangor jaga ase, Ishwar ke rukhibole para. The overcoming church, jiti kena overcome kura la jiban te, overcome kurina thaka girja, Ishwar para chunai kena alag kurina thaka, ajikali end times te. Temptation dangor bia kuri kena aha, itu dunia prithibi opor pura te aha. Bia para bhal para temptation aha. Book of Revelation. Revelation kitab. Again, chapter 1. Chapter 1. And verse 9. Verse 9. I, John, Ami John, who also am your brother and companion in tribulation, tribulation te companion kurina thaka, and in the kingdom and patience of Jesus Christ. Aro Ishwar la raja jaga te, aro Jisu Krista la patience te. I, John, also am your brother. Ami John, apuni la brother kurina thaka, companion, tribulation te. And in the kingdom and patience of Jesus Christ, aro raja jaga te, that is called Patmos. Patmos kua isle te thaka, Ishwar la kotha karne, aro Ishwar la sakhi karne. In the kingdom and patience of Jesus Christ. Jisu Krista laga raja jaga te aru Jisu Krista laga So we see patience is a very important part of faith life. Itu karne aman dikhi pai, rukhibole para kua patience kua to important part of overcomers. Biswas laga, biswasi la life karne ekdam dangor ekta jaga ase. Now, let me take you to the book of Hebrews. Hebrews kitab te jabo. Chapter 12. Chapter 12. Verse 1 and 2, but I will read only from last portion of chapter, verse 1. And let us run with patience the race Verse 1 or 2. That is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Aro race tu pulabo aibi, ami khan la age te dikhi kena thaka, patience pra pulabo aibi. The race that is set before us, looking unto Jesus. Itu race ami khan la age te thaka, Jisu ke sai kena. John says the patience of Jesus Christ. John pra koi ase, Jisu Krista la patience rukhi bole para. The patience of Jesus Christ. Jisu Krista la patience rukhibo para. The kingdom and the patience of Jesus Christ. Raja jaga aro Jisu Krista la rukhi bole para. And here it says, "Run with patience." Aro yate koi pulabi patience pra. Jisu ke sai kena. The patience of Jesus Christ. Amen. Jisu Krista la rukhi bole para patience. In Revelation 1 verse 9. Revelation 1 verse 9 te koi. Together, that's what I'm trying to do. Etu duita connect kurise koile. And I hope you are getting what I'm trying to bring up. Ami etu kore koi ase. Revelation chapter 1 and verse 9, it says, "And in the kingdom and the patience of Jesus Christ." Aro raja jaga te, aro Jisu Krista la rukhibole para patience te. John, apni bi apni la brother, apni lo eke lo tribulation te, aro raja jaga te, aro Jisu Krista la rukhibole para patience. Patience of Jesus Christ. Run the race. Pulabi rasta to, pulabi race to. Jisu Krista ke sai kena. Jisu Krista la rukhibole para ke sai kena pulabi, race to pulabi. Hebrews chapter 12, verse 1, 2. Tai ase likhi dia author, ami khan la biswas la. Ami khan la biswas ke bi thik thak kuri dia. Looking unto Jesus, the patience of Jesus. Jisu Krista la rukhibole para. Who is the author? Kon ase aman la kisa likhia author aro pungchai dia aman la biswasi la? Looking unto Jesus is the patience of Jesus. Jisu Krista ke sa koa tu ki kule Jisu Krista rukhibole para tare likhina na thakile bi itu ase. Looking unto Jesus. Jisu Krista ke sai kena tai la rukhibole para. The one who is the author and the completer. Jun ase aman la kisa likhi dia aro kisa khatam kuri dibole, pungchai dibole aman la biswas laga kisa. Faith and patience. Biswas aro rukhibole para. Jisu Krista la jan de dikhi sapa sapi kuri kena. Biswas aro rukhibole para patience koa to Jisu Krista nije la jiban pra jan de dikhi duita tarika pari ja, pap la upor khara kuri ja, jiti ja. Biswasi aro rukhibole para, Ishwar ke biswas kurina rukhibole para koa to duita tarika ase. Ekta jiti kena khara kuri ja. Aman kete bi pari ja, overcomer nahobo. Aro overcoming church te bi kete bi nahibo. Biswas ekla pra nahobo. Ami khan patience bi lage. Amen. Very, very important. Etu bishi dangor kotha. Having done the will, Ishwar la ichha kura pichete, having obeyed the will of God, Ishwar la kotha ichha kura pichete, aman rukhibole para kotha lage. These are twin virtues. Etu duita tarika ase. Of an overcomer. Jiti loi loa pari ja girja te. And then the Hebrew writer goes on to say in chapter 12 and verse 2, Hebrew writer to likhe chapter 12 verse 2 te, jun tala age te khushi to dikhi kena cross to bukhise. Sorom to hisab nokuri jaise tai. Aro tai buhise. Hallelujah. At the right hand of the Father. Baba la daina hat te. Overcoming through patience and faith. Jiti ja do kineka jitise koile rukhibole para. Baba ke, Ishwar Baba ke rukhibo para, aro biswas para. Aro bukhi loise. Yad kuribi. Jitia apuni not rukhibole para aro biswas to ase koile, apuni ji hoile bi bukhibo. Biswas ase aro rukhibole para to ase koile, ji hoile bi bukhibo. Yate Bible para koa ase, tai bukhise. Tai cross to bukhise. Tai dukh sukh, dukh log pa to bukhise, dukh bukhise. Sob cheez bi bukhise. Despising shame, rejection, sorom ke to tai hisab nokuri ja. Sob cheez bi hatai dia, aro tai buhi jaise Baba la daina hat te. So here is a wonderful example. Itu karne yate dangor ekta example ase, aman dikhibo para. Dear brothers and sisters, brothers and sisters khan, this is very important for us. Itu bishi important ase aman karne. Aman rukhibole para to lage. Patience, rukhia, Ishwar ke rukhia, patience. Biswas rukhibole para, rukhia aro biswas to aman ke madad dibo. Endure many things. Why we are not able to endure is bishi cheez bukhibole para. Kile ami khan bukhibole na pare. Bishi bar to aman rukhibole na para karne bukhibo na pare. We may say, "I obeyed." Aman biswas thakibo pare, aman mani kena thakibo pare. Whether I came to this body, ami jitia etu body, etu church te aise, ami dam di kena aise etu church te. I suffered many things. Ami bishi cheez dukh log paise, bishi cheez te. I became a laughing stock to my family. Ami la ghor manu para ami ke hasai dia ekta hoi jaise. They laugh at me. Tahan ami ke hasaise. They make fun of me. Ami ke hasaise tahan. Jugli marise. I go through these difficulties. Hasai dise. Ami etu cheez khan sob log pai. Well, ghor manu nijor osor para. That's where we have to have patience. Etu jaga te aman rukhi bole para. Etu rukhi bole para, koa toh bukhi bole para. Sorom toh hisab nokuri ja. Sorom, kiman sorom ami la upor te ahia. Manu kiman para aman ke alag kuri dia, chari dia, noloa. Hoile bi apuni aru ami, ami khan bukhi bole paribo. We will be able to endure that. Rukhi bole parise koile. Ami khan etu bukhi bole paribo. God will give us that grace. Ishwar toh ami khan ke parai dia grace toh dibo. And therefore, I come to the next important thought in our meditation. Next bhabana te ahi ase. And that is, aru etu ase, you know, when we have patience, jetia aman rukhi bole para ase koile, aman ke enika jaga te ani enduring, bukhi bole para jaga te. And let me just bring you to Hebrews chapter 10 again. Aro Hebrews chapter 10 te aro bi jabo ahibi. Verse 38 and 39. Verse 38 or 39. Now the just shall live by faith. Ishwar la age te sida sidi thaka khan toh biswas para thakibo. Why? Aro jun manu khan piche jabo. Not patient. Kile koile rukhi bole na para. Not able to despise the shame. Ki sorom ke toh hisab nokura, hisab kuri na para. Sorom ke hisab nokuri dia. Etu dukh pa toh lobole na para. In other words, dusra kotha te, not willing to accept it and go through that suffering. Etu dukh log pa time te loi kena, bukhi kena jabole mon nai. Aro lobole na para. My soul shall have no pleasure in him. Ami But we are not of them atma toh itu upor te khushi napabo. Who draw back unto perdition, jun khan piche kuri kena harai ja te jai ja. To the saving of the soul. Hoile bi aman toh ase jun khan biswas kuri kena tahan la soul ke bachai loi loa. Saving of the soul. Soul ke bachai loi loa khan. And this is a very important scripture, and I would like to take us to different shades of meaning of this verse. Alag alag meaning te sabo etu verse. That will help us to see things better, perhaps. Ami khan ke modot dibo, aro bi sapha kurina sabole para de. I'd like to read from some translations. Kunba translation para ami puribo mon ase, etu Hebrews chapter 10, 38, 39. I'd like to read from Amplified. Amplified para ami puribo mon ase. Sabse poila. But our way is not those of those who draw back to eternal misery. Hoile bi aman la rasta tu itu khan la rasta nishina nohoi, jun khan piche jai kena hodai hara te jai ja. Aro pura puri bia kuri na khotom hoi ja. Hoile bi aman itu khan ase, jun khan biswas kuri kena, dhuri kena, and rely on God, Ishwar ke biswas kura, Ishwar ke sai kena, Jisu Krista Messiah la pra biswas pra, aro biswas pra, atma ke, ami khan nijer la atma ke bachai loa. Preserve the soul. Ami khan la atma ke rukhi dia, bachai kena rukhi dia. I would like to read from another translation, J.B. Phillips translation. Aro ekta translation, J.B. Phillips translation pra puribo. Verse 39 I'm reading. Verse 39 ami puri ase. Surely we are not going to be men who cower back and are lost. Ami khan enika manu khan nohobo, piche jai kena aro harai ja. But men who maintain their faith Hoile bi enika manu khan tai khan la biswas tu dhuri kena rukhai dia. Aro until the salvation of their souls tak is tahan la soul ke, Hallelujah. Soul la salvation tu pura puri nohoi ja tak. Until the salvation of their souls is complete. Tahan la soul, Amen. Tahan la soul la salvation tu pura puri nohoi tak. Until the salvation of the soul is complete. Tahan la soul la salvation tu complete nohoi tak. That's a very precious translation. Bishi sundur translation ase. Bhal translation ase. Another translation, which is called the Charles B. Williams translation, says like this: Aru ekta translation, Charles B. Williams translation. Faith that leads to salvation. Inika bishwas salvation de Faith that leads to salvation. Loi kena ja. Now, these people are already saved. Itu manu khan tu, itu manu khan tu bachai loise, bachai loise, baptize hoise, aru atma para bi barai kena ase. Aru itu translation para koi, inika bishwas tahan ke salvation de loi kena ja. Pura puri salvation de. The Weymouth translation says, Aru Weymouth translation para koi, but are of those who believe and so win possession of their souls. Aru itu khan ase, jun khan bishwas kuri kena tahan la soul to pura puri bachai loi loa, dhuri pai loa. But are of those who believe Aru tahan ase, jun khan bishwas kure, aru jiti loi loa, aru tahan laga soul ke dhuri loi loa, aru tahan la soul ke jiti loi loa. Another translation is Aru ekta translation ase, Rotherham translation de. But faith unto an acquisition of life. Hoile bi inika bishwas, inika bishwas ase. Acquisition of life. Ekta jan to loi loa, pai loa, nijer la kuri loi loa. There's another translation called Aru ekta translation ase, Living Letters by Living Letters, Kenneth Taylor. Kenneth Taylor para likhia Living Letters, itu translation. You know, and this translation says, Itu translation para koi, No, our faith in Him Ami khan la bishwas to assures our soul's salvation. Ami khan la soul ke pura puri bachai loise koa to hoi. Acha, No, our faith in Him assures our soul's salvation. Janibi, hosa ke bi, ami khan la bishwas tai la upor te thaka to ami khan la soul to pura puri bi bachai loi loa. The New English translation says, Aru New English translation para koi, We have the faith Ami khan lo ase bishwas to make life our own. Jan banabole para. Ami khan nijer laga kuri dibole para. Jan koa to ami khan nijer laga kuri dibo para. Ami khan lo itu bishwas ase. Jan koa to ami khan nijer laga banai dibo para. Hallelujah. Now, why I read all these different translations? Kile ami itu translation khan sob purishi koile? J.B. Phillips says, J.B. Phillips para koi, Salvation of their souls is complete until Tahan la salvation la of their souls is complete. Now, with all this translation, let's come together to really look into this verse. Itu translation sob para loi kena itu verse ke sawai bi. Ami la prarthana ase, Isor para ami la suku khuli bole, ami khan bi itu dikhi pabole. Tai la kotha la takat, sapa atma ami khan ke modot dia. Enika last end times te ami khan bi tayari hobole. We may be prepared. Ami khan bi tayari hobole. Those temptations and trials which are coming upon all the earth. Itu temptation aru trials khan aha, itu dunia proti pura puri te ahibole thaka. Ami khan bi itu sob ke pari jabole. Rukhiya para aru bishwas para. Itu You know, so have faith unto the saving, unto the gaining of the soul. Ami khan la soul ke bachai loa aru labh hoi ja, soul ke pai loa, jiti loa. Itu yad kuribi, This is not the object of our hope. Itu nohoi ama la asha la pura puri last. This is not the recompense of a reward. Itu nohoi ama inam pa Ishwar para. Oi, tate ase, itu la jaga bi tate tu ase. I'm not getting into that in detail. Ami tate tu najabo. However, the Holy Spirit wants to show to us. Hoile bi sapa atma tu aman ke dikhai dibo mon ase. This is where our difficulty lies. Itu jaga te ami khan la digdar tu ase. We know the will of God. Ami khan Ishwar la ichha tu jane. We have moved on in faith. Aman bishwas pra age jaise. And now the Lord would like to show to us where the difficulty lies. Aro Ishwar to aman ke dikhai dibo mon ase, kut ase diktar. Aman aji hobo pare. Ja din tini bi Ishwar la manu puri kena thaka khan. Itu manu khan Hebrews chapter 11 te bi The Holy Spirit wants to show us where our difficulty is. Sapa Atma to aman ke dikhabo mon ase, kote ase aman la diktar to. Itu ase. With our own souls. Itu to aman nijor la It is with our own soul man. Aman nijor la soul man It is with our own soul realm. Aman nijor la soul realm te ase. That is where the difficulty lies. Tate ase diktar to. The difficulty lies Diktar to ase in the soul man. Ami khan la nijor soul man koa atma, nijor ami koa te. There lies the difficulty. Tate ase diktar to. The difficulty in the way of faith. Let me put in other words. The difficulty in the way of faith Bishwasi la rasta la diktar to ase. And patience is the soul man. Aro rukhibole la diktar to ase. Ami khan la nijor Amen. la atma. Do you understand that? Itu buji ase? The difficulty that lies in the way of faith and patience is the soul man. Ami khan la diktar itu bishwas la rasta te to ase. Ami khan la nijor soul man, nijor ami koa to. Let me put it the other way. Dusra tarika para ami If you have a soul, Apuni lot ekta atma ase koile. If you have a soul man, Apuni lot nijor ami koa to itu soul ase koile. If you have a soul realm, Ami lot ini intellect, emotion and will, which you have studied so much, meditated upon in our Wednesday Bible studies, Gyan aru ichha aru nijor la khushi pa, mon dukh pa, aman Wednesday Bible study te bishi purise. If you have a soul, Apuni lot nijor soul ase koile, nijor gyan aru ichha aru khushi pa, dukh pa, Ishwar ke bishwas kuri na thaka. And trust in God. Ishwar ke bishwas kuri na thaka. And have faith quite easily in God. Aru Ishwar lot asani kuri na bishwas to thake. I want to tell you, you have no trouble. Ami kobo mon ase, apuni lot eku diktar nai. Yes or no? Hoi na nohoi? Suppose you have a soul man, intellect, emotion and will. Kota kota apuni lot nije la atma soul man ase. That easily believes God. God tells one thing, you believe. Tinta. Itu asani kurina Ishwar ke biswas kore, Ishwar para kotha kowa time te, Ishwar ke eni You have faith in what God has said. Ishwar para kowa kotha te upor te apuni biswas ase. You have no trouble. Apuni lot eku diktar nai. You have no trouble in the matter of faith at all. Biswas kowa te to apuni eku diktar nai. Ishwar phini. And I'm sure you all will agree with me. Aru ami biswas ase apuni khan sob bi ami lot hoi kobo. And the same is true of patience. Aru itu bi patience kowa rukhia kowa tu bi, itu bi eki ase. You know that. Apuni jane? Where you have difficulty when it comes to patience, is your soul. Kote apuni diktar ase? Rukhibole kowa to kot pra diktar pai bole, nijer ami kowa soul kowa te. Can't believe. Rukhibo napare, biswas kuribo napare. Nijer ami kowa te. Why are you impatient? Kile apuni rukhibo napare, impatient ase? It's because of your soul. Apuni la soul karne. The soul is in the way Itu apuni la soul of your faith and patience. Nije la soul kowa to apuni la biswas aru rukhibole para la rasta te bon kuri ase. And I hope you are able to see that by the Holy Spirit. Aru ami bhabana, ami la asha ase apuni bi itu dikhibo pare, dikhibole pare, Sapa Atma la madad para. And now the scripture says here, Aru yate scripture para koi ase, But of them that believe to the saving of the soul, Hoile bi jun khan biswas kuri kena tai la soul ke bachai loi loi, soul ke jiti loi loi khan. Or as we read in J.B. Phillips, bringing us into the complete salvation of the soul. Aru aman J.B. Phillips pura nishina aman ke soul to pura puri bachai, salvation bachai loi lua te ahi ja. What does that mean? Itu matlab ki ase? This is the great work of God Itu mahan kam ase Ishwar laga ami khan la jiban te. The gaining of the soul, not the losing. Ami khan la soul ke labh pai loa, tai ke harai dia nohoi. Salvation of that soul. Itu soul ke bachai le. In other words, you and I have to bring that soul over to our side. Dusra kotha te koile, apuni aru ami to hoile to itu ami khan nijor la thaka soul ami koa to ami khan la side te anibo lage. Atma la side te, atma la pati hole, Ishwar la side te ahi jabo lage. Itu gyan, itu ichha, itu mon khushi pa, dukh pa, itu soul, tai nijor la rasta, tai nijor la tarika thaka, biswas la rasta te bon kuri na thaka, rukhi bole para la rasta ke bon kura, itu soul ke aman jiti loi lobo lage. Aman karne. Bishi manu ase yate soul ke bachabole kure hoile bi tahan nijor la soul ami koa ke to harai diye. Souls, but losing their own soul. Dusra manu ke to bachai, dusra manu la soul ke bachai hoile bi nijor la soul ke to harai diye. Aru ami bi itu khan majot te to ami thakibo mon nai. I can win other souls, of course, no doubt. Ami dusra But I need to be one who is winning my own soul. Hoile bi ami nijor la ami koa ke bi bachai loi lobo lage. Amen. I hope we are beginning to understand. Amen. We need the Holy Spirit to help us to understand this. Aman sapa atma lage itu bujibole karne. We have to bring this soul onto the side of God. Itu ami koa itu soul ke Ishwar la side te ani dibo lage. Has to be saved. Aru itu soul ke bachai lobo lage. Is being saved as we heard. Itu soul ke tu bachai ase. Must be brought onto the side of God. Ishwar la side te anibo lage. In other words, this soul realm of ours, Ami khan nijor la, ami it has to be brought into itu ke to in line with God's will. Ishwar la ichha logot mili kena line mali kena. And this will. Itu gyan, itu ichha aru khushi pa, mon dukh pa, itu tinta. This soul realm will have to be brought into line with God and His will. Itu soul realm tu Ishwar la ichha logote milibole lage, milai lobo lage. Milibole lage, milai lobo lage. This soul realm of mine, ami khan nijor, ami koa, intellect, emotion and will, will have to be possessed ami la gyan, ami la ichha, aru ami la khushi pa, mon dukh pa, by the Lord Himself itu tinta tarika to Ishwar pra he dhuri loi lobo lage, aru Ishwar nijor pra tai la ichha te dhuri loi lobo lage, aru line te anibo lage. That our soul realm is able to serve us in doing the will of God. Hallelujah. Ami khan la nijor soul, ami koa soul to ami khan ke seva kuribo para, aru Ishwar la ichha kuribole karne ami khan ke modot di kena seva kuribo para, ami khan ke Ishwar la ichha kuribo para. Is able to serve us in doing the divine will of God and bring us to the divine. Itu nijor ami koa soul ichha, ami la gyan, aman khushi pa mon dukh, itu to ani kena tai ke chulabole lage, Ishwar la ichha kuribole karne, aru Ishwar la ichha la seva kuribole karne. As we move on in God, it's not that we leave our soul behind. Itu karne yad kuribi ekta cheez, jetia aman Ishwar atma te age age ja ase koile, ami khan la nijor ami soul koa ke to chari dia. Itu nohoi. Is integral part of our life. Ami khan la mili kena ekta hi ase, aman la ekta ase, aman ki ase koa to tate ase. Soul koa to nijor la gyan, ichha, mon dukh pa, mon khushi pa, emotion. The soul is also brought to the divine end. Itu soul tu bi last te, last la matlab tu ki ase koa te ani ja. Aman itu hunia nisina Bible study te itu ase progressive salvation. Itu tu achanak ekbar para kuri dia itu nohoi. Itu ekta tarika ase, ami la jiban te ekta niyom ase. And we know that. Aru aman jane. That's where all the doubting Itu jaga te sob huda hudi, unbelieving, aru biswas nokura. That's where we have all the questions. Aru yate huda hudi sob ahe. That's where we find all the natural senses. Yate aman sob gao mongso la gyan para bira dikhi pai. And the human ideas. Aru manu laga ideas. All these things come in. Gyan, itu cheez khan sob ahe itu jaga te. All things that are brought into the way of faith. Sob cheez bi ahi kena biswas la rasta te ahe. May we realize. Ami khan bi etu buji bole. And let me tell you, ami kobo, all these men that we read in Hebrews chapter 11, they faced this. Hebrews chapter 11 te thaka khan sob tu etu log paise. They were not apart from this. Tahan tu etu para alag thaka nai, etu nohoi. But all the doubting, unbelieving, questioning, unbelieving, natural, human life being brought over etu sob loi kena ifine ahi ja. Ishwar laga biswasi rasta te ani ja. Etu aman dikhi pai. Etu hosa ase. Aman dikhi pai. So we now must realize this. Etu karne aman etu glorious church is a reality. Mahima la girja, girja mahima bhorta Restoration of Zion is a reality. Zion ke restore kura to hosa ase. The overcoming church is a reality. Pari ja overcoming church to hosa ase. That the Lord will have an end time church that will go through all these terrible times girja pabo koa. Etu bia time sob to par kurna jabole para girja ekta pabo koa. Aro taila mahima la uncha te ahi ja. Hoile bi yad kuribi. We need faith. Ami khan biswas lage. Rukhibo para kotu lage. Saving of our soul. Etu bachai loi lua la knowledge te. Yes. So this is a very important thing to recognize. The soul is in the way of patience and faith. Ami khan la atma ke bachai loi lua de. And that soul has to be saved. That soul has to be won over. Dangor ekta kotha ase. That soul has to be brought in line. Ama la soul kua to You cannot cut off this soul. Patience aro faith la rasta te bon kuri ase. Etu soul ke bachai loi lobo lage, etu ke jiti loi lobo lage. Etu soul ke line te anibo lage. Etu ke kati kena phelai dibo napare. Apuni ase, apuni la part ekta ase etu to. Ishwar to tate kam kuribo mon ase. What is the Lord doing with us therefore today? Aru etu bishi important ase, aman chinaki kuribo para. The Lord is not going to cut us up into watertight compartments. Spirit, Etu karne aji Ishwar to aman lot ki kam kuri ase, ki kuri ase? Another compartment. But we need to know that as we read, He wants to present us compartment te hali dibo etu nohoi. Atma ekta, soul ekta jaga te aru gao mangso ekta jaga. Enia nohoi. Ami janibo lage, aman pura nishina. Aman ke daki galti ku nathake na, thik thak kuri kena atma aru ami khan la soul aru gao mangso tinta ke bi pura puri, aman pura puri ke bi loi kena thik thak kuri dibo. Tai enia nohoi, aman la soul ke alag kurina rukhi dia. God's ongoing salvation. Aru tahan ke, aru kobo, etu to ami karne important nohoi. Khali apuni la atma ke ase. Atma ke bachai loise, hoise, etu hi hoise. Etu nohoi. That side of God. Ishwar la salvation, age age ja la salvation kam to ase. So this is very important, brothers and sisters. Salvation, soul ke bachai loi loa. Etu Ishwar la side ke That's all enough for me. Ami khan la soul ke bachai loi loa. Etu bishi important ase, brothers and sisters khan. Etu dikhi pai bishi manu etu ke noloi kena mana kuri de. Ami la atma ke bachai loise, hoise, etu hi ase, etu hi ase ami karne to. Means your full salvation. Etu karne Hebrew writer para koi ase. Kininka kuri kena apuni khulabo paribo. Just say, "Okay, don't worry about your soul realm. Enika iman mahan salvation. Don't worry about your lustfulness. Don't worry about your short-temperedness. Don't worry about the hatred that is in you. Your spirit is saved. That is good enough." Ishwar tu enia nokobo, aru etu la soul la realm tu chari dibi, eku nohoi. The Lord is not going to leave your soul realm untouched, gao te juli kena thaka, unchanged. Gussa phat phat uthia, manu ke bia lagia. Etu karne chinta nokuribi. Apuni la atma tu bachai loise, etu hi hoi jabo. To be changed, brought in line with God's will and God's purpose. Ishwar tu ketia bi apuni la soul ami koa tu nacharibo. Bodli nohoa tak tai nacharibo. To see that. Ishwar tu etu ami koa soul tu bodli hoi jabole, change hoi jabole. Ishwar laga icha logote, aru Ishwar laga purpose logote line te ahi jabole, Ishwar la line te ahi jabole, etu soul tu. Ishwar para ama la suku khuli kena bujai dibi. Etu karne aman dikhi pai Hebrews chapter 11 te etu biswas kura khan la jan dikhi pai. Etu idea napabi, nolobi. Very clear from the beginning. If you cannot deny yourself, Ishwar tu And take up the cross, you cannot be my disciple. Ami khan la soul karne chinta nokore. Itu tu nohoi. What does that mean? Ishwar tu chinta ase. Ishwar tu suru wala koise, tai koise. Apuni Not to cut the self and throw it off. Chari kena, deny kuri na, cross tu uthai kena, ami la piche te nahile, ami la disciple hobo naparibo. Itu mane ki ase, apuni la soul tu, icha tu, ami la icha lo mili lobi. Itu nohoi, soul ke kati kena philai dia. So let's not get that idea. Ishwar tu, the Lord will just cut off the soul. Ishwar tu itu self ke lage, Ishwar la niche te ahi jabole. Itu ami nijor la, ami soul kua to Ishwar la niche te ahi jabole, Ishwar la It is ignored. It's not necessary. Niche te ahi jabole. Itu bhabana nathakibo, nolobo ahibi, Ishwar to soul ke kati kena eni philai dibo. Remember, God is working and dealing with our spirits. Enika jaga te philai dia, take hisab nakuri ja. Itu nohoi soul ke. That in and through the work of God in our spirit, the soul may be gained. Yad kuribi, Ishwar to ami la atma lo kam kuri kena deal kuri ase. In and through the working of God in our spirit, the soul may be saved or the soul may be won over. Tala atma pra ami la soul ke bi bachai loi lo. We may master the soul. We may bring the soul to the subjection of God. Ami khan la bitor te tala atma pra aru tala kotha pra kam kuri kena ami khan la soul ke to bachai loi lo bole. Holy Spirit and the Word has to work in our spirit. Itu soul ke bi, tai ke bi bonai kena Ishwar logot milibo para, Ishwar la kotha la niche te ahibo para, Ishwar la icha lot milibo para. The soul. Bring the soul. Itu hobole karne sapa atma aru tala kotha to ami khan la atma te kam kuribo lage. Lord's side. Enika kuri kena aman malik hoi jabo. Ami khan la soul laga malik hoi jabo. Itu soul ke ania. Ami khan la side te, Ishwar la side te. Is something that God yearns to do in us. Hallelujah. And we heard this. Itu Ishwar la mahan kam. Ishwar tu yad kuri ase, Ishwar tu chinta kuri ase, ami khan la bitor te kam kuribole. Patience of Jesus. Aru aman itu hunishe. The author and the finisher of our faith. Run this race. Enduring. Jisu Krista la rukhibole para patience of Jesus. Enduring. Ami khan la author aru ami khan la biswasi la punchai dia wala. Pulabi itu rasta race. Despising. See, we need this. Bukhi kena pula itu race. We need to recognize this. That this soul cross ke stands in the way of faith. Hisab nukura. Sabi jo ami khan itu lage. Ami khan itu chinta kuribo lage. We need patience. Itu soul tu to win over biswas la rasta te bon kuri ase. The soul into the side of God. Ami khan biswas lage. Ami khan rukhibole para lage. Tai ke jiti lobole. Ami khan la soul ke. And I know that Ishwar la side te, Ishwar la party hoi jabole. Ishwar la side te ahi jabole. Itu soul. I have come into many situations. And I'm sure you have come into many situations. Ami la jiban te bishi situation jamila te log You know, when we Aru ami bishi obey this apuni la jiban te bishi ahi ase situation. We take steps of faith in obedience to the call of God. Jetia aman We know that we all need faith. God gave us that Aman faith. Biswas la We trusted in the Lord. Ishwar pra matia jate. And we obeyed God. Aman sob bi biswas tu lage. Ishwar pra aman ke etu biswas tu dikena ase. Ishwar la upor te aman biswas kurise. And now we are moving ahead. Aru aman Ishwar la kotha manise, Ishwar ke manise. Aru itya toh aman age age jai ase. Now, you know, in my spirit, Aru itya toh aman dikhi pai, aman la nijor ami koa soul toh uthi ja. What is true. Etu biswas la rasta te. In my spirit, I know what is right. In the spirit, I know what is the Lord's mind for me. Hosa tu ki ase koa? Part of the glorious bride. God brought me into this body. Ami la atma tu jane, ami la spirit tu jane, ki kuntu thik ase koa. I see God's will very clearly. Aro atma tu ami jane, Ishwar la bhabana tu ami karne ki ase koa. Mahima la maiki kura te ami bi tate thakibole. Ishwar tu ami ke itu body te anishe, Ishwar para ami ke responsibility di kena ase. Ami Ishwar la icha tu sapha para dikhe. Sapha para dikhe. The will of God. Clear para dikhe. But then when I want to go that way, aro itu icha logote I find an enemy. Ami la jiban te alag alag jaga te ami Ishwar la icha la dikhe. Hoile bi jitia ami etu rasta te jabo mon ase. I find an enemy in my own soul. Ekta dushman dikhe. And I'm sure you find the same enemy. Ami nijor la soul te. Ami nijor la soul te ami koa te ekta dushman dikhe. Aru ami bishwas nijor la life te, ami nijor la soul te dikhi pa. Ami nijor laga atma, soul koa tu apni la dushman ase. Etu uthi ja. Etu huda hudi kure, Ishwar la cheez khan. Etu Ishwar ase. If it is God, then why? If it God so much loves you, doubt ane, huda hudi ane. Ishwar hosa kibi ase? Kiman deri? Ishwar ase, etu Ishwar ase bole kile enia hoi ase? He knows your difficulties. Ishwar toh apni ke hosa kibi morom kure gole, kile enia hoile kile? Ishwar apni ke morom kure gole kile? Tai jane apni la jamila. Come on. Tai apni la digdar jane. It's difficult for you. Kile? Maybe for others. You withdraw. You pull back. Apni tu naparibo, apni karne digdar ase. Dusra karne tu hobo pare. Dusra manu karne tu hobo pare. Apni piche ahi jabi. Chari dibi. Your situations are different. Ahi jabi. Your background is different. Tani kena piche jai jabi. Apni tu dusra manu nishina nohoi. These are things we all face in our lives. Apni la jamila tu alag ase. That's where we need patience. Apni la background tu alag ase. So when a situation arises in our lives, very practically, etu jaga te ami patience lage, rukhiya kote, Ishwar ke rukhiya kote, patience, patience. What is God wanting to do in our lives? Ami la jiban te hosa jamila ekta log pai ase bole. Ishwar tu ki kobo? That questions. Ishwar ki kuribole ase? He wants to Ishwar tu ami la jiban te ki kuribo mon ase? A surgical removal of that soul. Ishwar tu ami khan la, ami koa ke pura puri mutai dibo mon ase. Tai tu etu ke hatai dibo mon ase. How wonderful if that had happened when we received Christ. Surgical. When Christ came in, the soul man finished. Surgical kati kena philai dibo aru apni la jiban te nathaki ja. Nothing to hinder us. Etu pare koile kiman bi ba uncha khosa kotha ase. Jetia Krista ahi jaise, ami khan la, ami koa soul man tu tare mutai na kotha hoi jaise. Kotha hodi eku nai. God is not going to just Ami khan ke kuch cheez para bi bon kuri nai. The Lord does not say, "Well, from the time I have come into your life, I am going to put your soul out of action in your life." Asani kurna eni ulai dibo etu nohoi. Ishwar tu enia koa nai, jitia juntu din te ami apni la jiban te aise, etu din para apni la soul man, apni nijor la ami koa tu ami loi na philai dibo. Oh, may God help us through patience. Etu tu Ishwar la tarika nohoi. Etu tu jiti ja overcoming kore etu nohoi. Hallelujah. Ishwar para aman ke bi madad dibi. Hallelujah. Rukhibole para aru biswas kura. I know the time is up. But let me share one or two things more and close. So it'll be inconclusive otherwise. You know, when we walk with God, when we walk Time to khatam hoi ase. With the Lord, hoile bi ami ekta kotha you know, when we look at men of God who walk this way, nohoile pura puri nohobo. Jetia aman Ishwar lot biraise koile, Ishwar lot eke lot biraise koile, they all face this. Aman jetia Ishwar la manu kura khan Ishwar lot It was a great reality. Etu rasta te bira time te, Questions, tahan la jiban tu saile, doubts, tahan sob etu log pai. The soul coming in with a lot of its own ideas. Question huda, doubts hudia. You know, so what kind of position we should take in our lives? Ami la atma to tai nijor la gyan, tai nijor la bhabana bishi chis logina ahe. What position should I take now in my life? This is the position the men of God took. Etu karne ama la jiban te ki position lobo lage? You know, when we look into the life of Abraham, he made mistakes. Ki position lobo lage ami la jiban te? Questions arose. The soul man came in. Etu position He made his own plans and ideas. Once he went all the way to Egypt. Abraham la life te saile tai to Another time he helped God to have a seed. Kurise, hoda hodi ulaise, tai nijor la soul man to aise. Tai nijor la plan luise, aro tai Egypt te bi jaise. Aro ek bar tu Ishwar ki madad dise tai la vision pabole karne. Hoile bi etu manu sikise tai la jiban te. Myself, I know there are doubts. There are fears. There are questions. There are conflicts that arise within me. Ami nije ke kole, hoda hodi ase, doubts, aro bhoi bi ase. That would come up against the known and revealed will of God in my life. Ami la jamila to ami la bitor para ulai ase. And I need to say to myself, I must know this myself. Etu Ishwar laga jani kena thaka ichha laga upor te ahibo. When I was not sensitive, Aro ami nije ke kole, ami nije jani bole yielding myself to that doubts. In the past, I have suffered yielding myself to those doubts and questions. Hoda hodi ami dukh log paise. Etu hoda hodi ki la niche te ahi ja. Ja din bi ami etu hoda hodi kura doubt karne dukh pai, log paise. Kintu koile ami I had a bad time in my life. I was sore within my soul. Dukh pa tu kile koile Ishwar la kotha upor te biswas kuribo para nai aru tala awaz laga logot kotha kobo para nai. Because I allowed the soul, my natural man, my soul man to have an upper hand. Soul bitor te dole to tita thaki, tinga thakise, tita thakise, ami la atma te. My spirit suffered. Kintu bole ami soul ke, ami la gaon manu la manu ke, tai ke uncha jaga dise, upor jaga te thaki dise. The stronger voice of myself. Ami la atma tu dukh paise, dukh log kurise. Brought me to hesitations. Brought me to a place where I was unwilling Ami nijor la awaz takat kurina thaka. The way the Spirit wanted me to go. Itu inika jaga te ani dise. And therefore, my stronger soul today and from today will be, I will not let my soul have his way. Hallelujah. Itu karne, so my young brothers and sisters, aji ami la, my old brothers and sisters in the Lord, ami la nijor atma soul ke tai nijor la rasta khushi khushi kuribole nadibo. Itu karne brothers and sisters khan, there will be doubts. Ami la brothers and sisters khan, Krista te thaka, strong opinions and ideas, convincing us of that which is visible, tangible, doubts bi thakibo. Reasoning it out and trying to prove to you. You and I have to come to a strong stand. Soul to, I have suffered. Soul to ine dangor dangor bhal bhal kotha anibo, aman ke dikhabo, suku dikhia de. aman ke dikhabo, aro kobo itu nohoi, ini ase, apuni aro ami Isor pra takat dina khara kuribole. Ami dukh paise, ami loss khaise, atma te bishi loss khaise. Therefore, when these things arise in my soul, man, itu ketia bi ami la jiban te aro bi ulabole nidibo. That natural tendency of my soul to question the things of God, bring in fear. Ami la soul man te uthi jai. I see that many a time attacking me. Doubt. About this call, itu this responsibility, ami la nijor la atma, soul, this life, Ishwar ke huda hudi kuribole, this walk, aro bhoi ania, bishi bar ami ke bi attack kuri na thaka, itu mati loi loa la opor te, itu responsibility la kotha, itu jan, to question me, itu bira, to make me hesitate. I have to say to my soul, no. Ami, no, ami la soul ke inia jaga nidibo. Ami la jaga kuribo, jagara kuribo, ami la huda hudi kuribo, aro ami ke chinta kuri dia. Ami juli ami la soul ke kobo lage. I will not involve you, but I will involve my God. Because this is His will. I will involve God. Ami Ishwar logot jai ase. Ami ketia bi ami ke, apuni ke jaga nidibo. Ami Ishwar logot milibo. Hallelujah. Kintu bole itu tai la ichha ase. Ami Ishwar ke anibo, Ishwar logot milibo. Itu Ishwar la ichha ase, kintu bole. To God. Itu karne ami la soul. I am going God's way. And you have to come with me. Apuni ami la niche te ahi jabo lage. Ishwar la niche te ahi jabo lage. Amen. Ishwar phini to apuni ami logot ahibo lage. Ami Ishwar la rasta te jai ase. Glorious note. Apuni ami logot piche piche ahibo lage. You had your way, but not from now. Amen. You have to go with me. I'm going the way of God. Ami ite pra stop kuribo. That is my decision. Apuni nijor la rasta biraise. I am bound with God's will. Aji pra, ite pra nohobo. He is bound with His will. Apuni ami la ekilot jabo lage, ami Ishwar la rasta te jai ase. This is my resolve. Itu ase. In the past it happened, but not from now. I am going all the way to the end with God. And you have to Itu ami la decision ase. With me. Hallelujah. Amen. Ami Ishwar la ichha logot bandi kena ase, ekta ase. Tai bi tai la ichha logot bandi kena ase. Ishwar to tai la ichha logot ekta ase. Ami bi able to receive this word. Ishwar logot ekta kuri kena ase. That His word Itu ase ami la mon khara kuri loa, ami la mon te resolve kuri loa. Ja din phini ulaise hoile bi itia pra itu nohobo. Ami jai ase last tak. Last tak jai ase Ishwar logote. Aro apuni ami logote jabo lage, soul. Hallelujah. Apuni Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Blessed be thy name, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Let's bring our lives in the light of His Word. Thank you, Jesus. Oh God, open our eyes. Heavenly Father, we bring our lives to the Lord at this time. Lord, we trust in thee, O God. Lord, thank you for circumcising our ears, even as we yielded to thy voice, O God. Lord, you spoke your word in and through the apostles. You burdened your servant, O God, to write to the Hebrew believers. To reassure them Yes, God. Of their salvation, that it is secure in Jesus. Hallelujah, Lord. And it's legitimate not to be wavering about it, Lord. And the other object was to prepare them for that was coming. That prophetic word that is to be fulfilled in a few years from then. Lord, we know we are living in similar times. Oh God, we pray that you will help us to receive that prophetic word even into our lives today, Lord Jesus. The things that you have spoken, Lord Jesus, about the end times, those things are about to happen. Times of great uncertainties. Many things happening, oh God, much beyond the understanding of man. Many, many things are happening upon the face of this earth. The wisdom of man is failing to understand it, Lord. At the same time, the love of many are waxing cold. Many are departing from faith. Lo, Christ is here, lo, Christ is there. Iniquity. Yes, sir, God. In the holy place. Lord, you are preparing your church. Now faith is the assurance of things hoped for. Yes, Lord. And the proving of things not seen. The elders of faith did bear a witness. They bore a witness. Oh God, help us in these days, Lord, that we would not be of them who will draw back, but have faith to the saving of the soul, the winning of the soul, the complete salvation of the soul. Hallelujah. Help us, Lord. Patience. The patience of Christ. Looking unto the patience of Christ. Looking unto Christ, the author and the finisher of faith. Enduring the cross. Despising the shame. Yes, Lord. Help us, Father. We see what stands in the way is our soul realm. And you want to save that soul. You want to bring that soul into the subjection. Lord, help us to come to that strong resolve in our lives not to take the way of the soul anymore, but to say to the soul, "I am going the way of God. You need to come along. You have to subject to God, subject to my spirit. Father, help us. Open our eyes of understanding. You have spoken a word that will bring us to victories in our lives. A word that will bring us to an overcoming life in the coming days. Help us, Father. Zion shall truly arise and sit down with you on your throne. We thank you, Father, for thy word. Let it help us in the coming days. Let it enter into our inward man. Holy Spirit, seal this word. Take it and seal it upon our hearts. It's a humble prayer. Give you the glory, give you the praise again. Continue to minister to us. Oh God, as we move out of this place, oh God, it's our prayer, your word will continue to energize us. Speak to our hearts, Lord. Help us. Thank you, Father. Give you all the glory and praise. Help us, Lord, that we may be able to meditate upon this word further in the coming days. Thank you, Father, once again. Give you the glory, give you the praise. Jesus' most precious and matchless name we pray. Amen.